Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. İkbal'in hain planları gerçekleşmesin diyorsanız, Yaman ve Seher'in mutlu bir hayat sürmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu gösterelim arkadaşlar. Seher hayatına yeni bir başlangıç yapmak için nasıl bir yol izleyecek? Yaman ve Seher'in arası ne zaman düzelecek? Yaman hatalarını telafi ederken nasıl bir yol izleyecek? Yaman ve Seher aşkı bitecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher ve Yaman'ın hayatı artık eskisi gibi olmayacak. Çünkü Seher, Yaman'ın kendisine yaptığı hakaretlere dayanamayacak. Hatta Seher şimdiye kadar Yaman'ın tüm kötülüklerine katlandı. Seher Yusuf için bu olanlara sessiz kaldı. Ama sonradan Yaman Seher'i Yusuf'tan uzaklaştırdı. Seher de Yusuf'un bu olaylardan etkilendiğini fark etti. Bu yüzden Seher artık olaylara bir dur diyecek. Seher'in kararı Yusuf ile birlikte hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak olacak. Çünkü Seher Yusuf için ölümü dahi göze alacak. Bu yüzden Seher korkusuz bir şekilde olaylara göğüs gerecek. Bu yolda Seher'in karşısına kim çıkarsa çıksın Seher asla pes etmeyecek. Hatta Seher Yusuf'u kimsenin bulamayacağı bir yere götürecek. Hatırlarsanız önceki bölümde Seher Adalet Hanım ile sohbet etmişti. Adalet Hanım bir akrabasının boşandıktan sonra çocuklarına sahip çıktığını söylemişti. Ayrıca Adalet Hanım Seher'e bunu yemek yaparak başardığını belirtti. Seher de bunu duyunca gereğini düşünmüştü. Seher bu yolda yalnız başına yürüyecek ve iyice düşünecek. Seher kimseden yardım almadan ayakları üzerinde duracak. Ama Yaman Seher'in bu planından haberdar değildir. Yaman bir an bile Seher'in yokluğunu kaldıramamaktadır. Çünkü Yaman Seher'in kendisini terk edeceğini sanıp korkmaktadır. Yaman bir gün Seher'in kendisini terk edip Selim ile kaçacağını sanmaktadır. Eğer Seher Yusuf ile kaçarsa Yaman çok sinirlenecek. Yaman Seher'in Selim ile kaçtığını sanıp çıldıracak. Ama Yaman sonradan Selim'in lokantasına gidecek ve Yaman Selim'e hesap soracak. Selim ise Yaman'a Seher'i hiç görmediğini söyleyecek. Yaman ilk zamanlar Selim'e inanmayacak. Sonunda Yaman Seher'in Selim ile kaçmadığını idrak edebilecek. Ama Yaman'ın geç gelen pişmanlığı hiç fayda getirmeyecek. Çünkü Yaman bu süreçte Seher'e olmadık hakaretlerde bulundu. Hatta Yaman Seher'e her türlü aşağılama ve suçlamada bulundu. Ama şu an Yusuf'un hastalığından ötürü kavgalarına ara verip Yusuf ile ilgilenecekler. Daha sonrasında Yaman her şeyden şüphelenmeye başlayacak. Bunun üzerine Yaman kendi elleriyle gerçeklerin peşine düşecek. Ama Yaman hayatının ikinci bir şokunu yaşayacak. Çünkü Yaman tüm gerçeğe ulaşacak ve Yaman büyük bir üzüntüyle kendi canına kıymak isteyecek. Ama Yaman hatalarını telafi etmeden hayatını sonlandırmak istemeyecek. Bu defa Yaman'ın tek bir yaşam amacı olacak. Yaman'ın bu amacı Seher'den özür dileyip hatalarını telafi etmektir. Yaman Yusuf ve Seher'i her yerde arayacak ama ilk zamanlar Yaman onları hiçbir yerde bulamayacak. Sonradan bir mucize gerçekleşecek. Bunun üzerine Yaman Seher'i bulacak. Yaman Seher'den af dileyip pişman olduğunu söyleyecek. Seher ilk zamanlar Yaman'ı affetmeyecek. Çünkü Seher bu sürede çok ciddi anlamda sarsıldı. Ama her şeye rağmen Seher Yusuf için konağa tekrardan dönecek. Seher şimdilik Yaman'ı affetmeyecek. Bir zamana kadar Seher'in sessizliğine şahit olacağız. Tabi pişman olmuş bir Yaman'ı da göreceğiz. Yaman ve Seher'in aşkı tüm zorlukların üstesinden gelecek. Yani Yaman ve Seher aşkı tekrardan canlanacak. Ve Yaman ile Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Seher Yaman için mücadele ederken bu sefer Yaman Seher için mücadele edecek. Ardından Yaman Zuhal'in kötü birisi olduğunu bildiği için onu cezalandıracak. Yaman Zuhal'i tam öldürecekken Seher yetişecek. Bunun sonucunda da Seher Yaman'ı Zuhal'i affetmesini söyleyecek. Ama Yaman Zuhal'i kolundan tuttuğu gibi onu konaktan kovacak. Böylece tüm konaktakiler Zuhal belasından sonsuza kadar kurtulacak. İkbal gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ne yapacağını bilemeyecek. Ama daha sonradan İkbal hamlelerini değiştirecek. İkbal gerçeklerin ortaya çıkmasıyla tüm suçu Zuhal'in üzerine yıkacak. Zuhal bu durumdan hiç hoşnut kalmasa da tüm suçu üstlenecek. Çünkü İkbal kendisi konaktan kovulursa beş parası kalacağını bilmekte. Bu yüzden Zuhal tüm suçlamaları üstlenecek. Ama Zuhal tüm kötülüklerini dışarıdan devam ettirecek. İkbal de içeriden tüm kötülüklerini yapmaya başlayacak. Yani İkbal konakta kalmayı sürdürecek. Çünkü Yaman İkbal'in gerçek yüzünü görmesini istemeyecek. Yaman Ziya'nın İkbal yüzünden üzülmesini istemeyecek.
Onun için de Yaman İkbal'e son bir şans verecek. İkbal de tüm kötülüklerini gizliden gizliye devam ettirecek. İkbal önümüzdeki bölümde Zuhal'in acısını Seher'den çıkaracak. İkbal kötülüklerini gizliden yapmaya devam edecek. İkbal'in gerçek yüzünü de Bahçıvan ortaya çıkaracak. Seher konaktaki Bahçıvan ile çok iyi bir dost olacak. Bahçıvan da İkbal'in tüm kötülüklerine şahit olacak. Büyük ihtimalle İkbal Seher'e tam zarar verecekken bir mucize olacak. Konuşmayan Bahçıvan sonunda konuşmaya başlayacak. Yaman da İkbal'in gerçek yüzünü görecek. İkbal kendisinin suçsuz olduğunu söylese de Yaman asla ona inanmayacak. Sonunda İkbal de cezalandırılıp hapse girecek. Bunun sonucunda da İkbal yaptıklarının cezasını çekecek. Selim, Seher ve Yaman birlikteliğini görünce büyük bir yıkım geçirecek. Çünkü Selim bunların sorumlusu olarak Yaman'ı görecek. Bu yüzden Selim Yaman'ı öldürmeye çalışacak. Selim bu planlarında başarısız kalacak. Çünkü Selim Yaman'a bir zarar veremeyecek. Ama bu planlar Selim'in sonunu getirecek. Çünkü Yaman Selim hayatlarından uzaklaştırıp ona gereken cezayı verecek. Selim buna dayanamayacak. Bunun üzerine Selim intihar edecek. Yani Selim de ölerek diziye veda edecek. Ziya ise yakında iyileşecek. İkbal'in hapse girmesiyle Ziya gün geçtikçe iyileşmeye başlayacak. Seher'in çabaları sonucu Ziya korkularını yenecek. Yaman ve Ali'nin kardeş olduğu yakında ortaya çıkacak. Çünkü Arif Baba Ali ve Yaman'ın karşı karşıya kaldığını görecek. Ve Arif Baba Yaman ve Ali'nin kardeş olduğunu söyleyecek. İlk zamanlar ikisi de bu gerçeğe inanmak istemeyecek. Ama sonradan tüm gerçeklere inanmak zorunda kalacaklar. Çünkü Yaman araştırmaları sonucu bu gerçeğe ulaşacak. Yaman gerçeğe ulaşsa da Ali'yi kabullenmeyecek. Çünkü Yaman tüm sorunlarından Ali'yi sorumlu görecek. Bunun sonucunda da Yaman Ali'yi kardeşi olarak benimsemeyecek. Ama sonradan Seher'in desteğiyle Yaman Ali'yi benimseyecek. Yaman da bu sayede geçmişin ağır yükünden kurtulmuş olacak. Kiraz ve Ali bundan sonra birbirlerine daha fazla değer verecek. Çünkü Ali Kirazsız yapamayacağını fark edecek. Kiraz da Ali ile birlikte hayatının anlamlı olduğunu anlayacak. Çiftimizin bazı şeylerin farkına varmasıyla onların hayatı da değişecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra Ali ve Kiraz sevgili olacaklar. Ama Sultan Ala ilk zamanlar Kiraz ve Ali birlikteliğine karşı çıkacak. Sultan Ala Osman amcanın ölümünden Kiraz'ı sorumlu görmektedir. Bu yüzden Kiraz ve Ali'nin kavuşmasına izin vermeyecek. Sonradan Sultan Ala Kiraz'ı davranışlarından dolayı pişman olacak. Bunun üzerine Kiraz ve Ali birlikteliğinin önündeki engelde kalmış olacak. Yani Ali ve Kiraz birlikteliği tüm heyecanıyla devam edecek. Neslihan ise Bora'ya aşık oldu. Bu yüzden Neslihan Bora'ya güvenmeye devam edecek. Eğer Neslihan Bora'ya güvenmeye devam ederse bu onun sonu olacak. Çünkü Bora Neslihan'a unutamayacağı bir ders verecek. Neslihan ise bu yaşadıklarını kaldıramayıp ciddi bir travma yaşayacak. Fırat ise Neslihan'ın en zor zamanlarında onun yanında olacak. Hatta Fırat Neslihan'ı asla yalnız bırakmayacak. Sonradan Fırat Neslihan aşkını itiraf edecek. Neslihan da zamanla Fırat'tan hoşlanacak. Neslihan, Fırat'ın kendi hayatına girmesiyle şanslı olduğunu düşünecek. Çünkü Neslihan aşkı en derinden Fırat sayesinde yaşayacak. Bunun üzerine Neslihan Fırat'a bir şans verecek. Hatta yakında Fırat ve Neslihan sevgili olacaklar. Ama Bora da Fırat'la Neslihan'ı ayırmak için kötülüklerine devam edecek. Çünkü Bora Neslihan'a yaptıklarından dolayı pişman olacak. Bu sefer Bora Neslihan'ı kazanabilmek için çabalayacak. Neslihan ise artık Bora'ya güvenmeyecek. Yani Neslihan Fırat'a bir şans verecek. Bora da buna iyice sinirlenecek ve Bora Neslihan ve Fırat aşkının önünde ciddi bir engel oluşturacak. Bora amaçlarına ulaşamayacak. Çünkü Neslihan ve Fırat tüm zorlukların üstesinden gelecek. Peki sizce Seher Yaman'ı affetmeli mi yoksa onu hayatından çıkarmalı mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.